Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun fayi ke, o gi bangandini xa danŋa, gelle tele Murabitun xubaru loraqe. Ko woy tumanan kumme be ga sikki gelle deninden danŋa kane i kata laydo ragana Mauritanie jamanen danŋa a kunŋa nanti mi i gedi dema ji i sennenŋa gelli kibaya. Hakkati kebe kunŋa ministre kebe ga sikki do faggeye en xubaren battenŋa a gi jofe e Koweït. Lemine e kata a toxo o kunŋa a kammu unŋa a do fankendo dundo unŋa kunŋa kani xa kata a xenne e kunŋa gelli i fagge e debenŋa Nouadhibou. O fo be i ga xili Nord a ga sikki xaranŋe en danŋa kunŋa a do lendun jaxaxu ngollenŋa i xadi i taxe xore debere yirigigeni i taxe e kargandenŋa. Xa bismillah, xubarun pay ke Soninkan xannenŋa i ga gilit xa danŋa tele Murabitun xubarun po fanangeni i kebe e ya a kunŋa. Manan kumme kebe e ga bakka Kuwaitin jamane e ŋa a na ɲi a ga sikki geli deninden danŋa a kane kunŋa i kata a bangandini kunŋa nanti kebe geni fifana a ŋa kunŋa ma i ga kata Mauritanie jamanen fabana ti projet kunŋa. A na ɲi ken projet a ga ɲana a kifa a debe e ŋa kunŋa. A do Sénégal do Mauritanie me naxa lemme ŋa fanŋe kebe ga ken kara a do o geru o kunŋa selibabi xa taxe e ganti roxono bakke e golle ke beri i kappe. Ku gollu kunŋa i ɲa kan hakkati, hakkati kebe ministre kebe e ga sikki gelli faggeyen danŋa kunŋa a do wurgindenŋa a do kebe geni kugundenŋa a geni Ousmane Mamoudou o kan kunŋa a gi i jofe e kunŋa fo Kuwait fon kebe ga sikki gelli jamanu gelli deninden danŋa a kane e ya kunŋa a gi jofe i yimmankenŋa a geni Marwan Kanemi i kunŋa. Ke noxo ɲani i gi taxu dome kunŋa i gi masala dome ma a ga katana kulay dunusi uragana a danŋa. I kata a bangandin kunŋa i ti bette kebe i gen kunŋa gelli i killu unkara a ŋa kunŋa, ken projet e xa kunŋa ma i gi kata a sikkide a do kebe geni ji i sennenŋa gelli Mauritanie jamanenŋa. Commission kebe ga sikki kunŋa gelli fabanden danŋa hakkati kebe musaxani ŋa na ɲa kunŋa i kata a junjunu o kunŋa nanti lemine e kata a toxo o kunŋa gelli i kamme e ŋa a kunŋa gelli baskunu u ya kunŋa a na ɲi a ga kappa Hawdul Sharqi i mara a ŋa kunŋa i kata a bangandini i ti kan xote yalli ken kara a do o fanke e ŋa dome. I kata a bangandini i ti Tintan xa maraŋa a ga kappa Hawdul Qarbi i kunŋa i xami kume golle ke i kata a bangandini nanti mantoran fo gebe ɲa a ken kara. A do o kunŋa muqata'a kebe geni kan kosa a kunŋa a na ɲi a ga kappa Al Asab mara a ŋa kunŋa i xa taxe mroxo bake golle ke i kata a bangandini i ti i kamme ke e di i xa mara moxo o siriŋa. A do kebe geni i kamme ɲide e ŋa kunŋa a kata a xenne e kunŋa ma joxo o naxtiga a toxeyi i kunŋa a do soro sikki i xa kata jogini, i xa kata jogini a do muqata'a kebe geni i Shami i ya kunŋa donon xa mantoran gobo o ken karaya a do fagge debenŋa a geni Nouadhibou i xami i kume hari hakkati bane. O nda girino ŋa o tele fagge debe ɲa Nouadhibou, o na a bangandi xa danŋa sibiti ke wuro ŋa kunŋa kan xore kata texene e ken karaya gelli fagge e debe ŋa kunŋa ma a jinga dingirani yogonu bosiniya kanin xa fogu ji i ya a kunŋa moxo kebe e ga an xawanta. O na a bangandi e xa danŋa a kunŋa ken noxo o ŋa a kunŋa, ken noxo o ŋa kunŋa fankayan xante e kebe ga ken kara i di kittun kinime kunŋa i daga fabandi gelli i killu u ŋa kunŋa lenki kota a ŋa a kunŋa kebe ga sandaŋa gelli fagge e debe ŋa tan a yani ji i xecce ŋa i do ji xesunde ɲani me moxo kebe e gan xawanta beri i kunŋa kamme e ŋa a kata a killu gobu bosini i gelli fagge debe. O nda girino ŋa o telleya a kunŋa alhoba ke a geni covid 19 ke sappa kebe ga sikki gelli yonkin saha an danŋa a kunŋa nan daga bara a korosinde n danŋa. 20 ado leru naxati su kunŋa ma i gi kata a koyini kunŋa watte ke a ga siga kebe i Mauritanie nore mumaŋa. Ke 20 do leru naxati i kata a bangandini jamane lomun danŋa nanti soro kargi kuɲa daga do Alla farunŋa na soron farun toxo o simi i samene. Soro kargi kuɲa daga do Alla farunŋa na soron farun toxo o simi samene i kata a bangandini i ti keme do soro ɲeri watte ke yille kuɲa a fankana. 130 do soro ke bi kunŋa i kata a bangandini i ti kuɲandi Alla ciga, i gedi mama a kunŋa haxati i ke be kunŋa i gi selle watte ke be geni coronavirus, i kata a bangandini i ti ke jaate ke be i gedi i kini i kunŋa, koye ke e noxo o ŋa kunŋa kubito o legeru kunŋa 3500 test kunŋa i kata kuɲa deberini kuɲandi i kunŋa keme ke do soro ku ɲeri sara. Ken gana dangi Mauritanie jamaane ɲimmanke Mohamed Wul Cheikh Wul Ghazouani, o na a bangandi i xadanŋa a kunŋa a xa a do biro kata taxunu kunŋa a na ɲi serbeni kunŋa gelli, serbeni kunŋa gelli ganxase a gedi ɲi sénateur ni i ngeni i kunŋa lenki i kotanŋa i ganta xa sénateur a kunŋa mamanka kunŋa i gedi i biro nkara kunŋa i haxati ke be a digi i taxu do me i kunŋa a kata a bangandini i kunŋa a te taxe ngana ni ɲana ma safallamaxunŋa a kata a bangandini a ti inti toxo o falle ya kunŋa i te yene golle ke ya moxo ke be ga an xawanta. Onda a giri nonŋa kunŋa o telle ministre ke be ga sikki kunŋa gelli ji senne ndanŋa kunŋa Mauritanie jamaane noxo o ŋa kunŋa a do o kemme xawara a gani Mohamed Hassan Wul Bokhres, o na a bangandi xadanŋa kunŋa a xa a kata digamu bangandini a ga teŋene kunŋa turi debe ke a ga alhala a ke be kunŋa gelli ji senne en karanŋa a do ji senne ke kunŋa i gedi i taxandi i moxo o ke be a kata a bangandini a tanu xowa kunŋa taxandinde ke a gemi i kille laga a kunŋa. O na a bangandi xadanŋa ministre ke ku digamu bange sibiti ke kota ɲa haxati ke be kunŋa i ga daga sigi do gollu gollu ku kunŋa i ga i ta a tummunde ŋa kunŋa a do i ta tammunden do o kun, i ta tammunde ŋa ku do o kunŋa ji senne ke ga katana yuruwene moxo ke be gelli tori debe ke Nouakchott. A na ɲi kundani kusu ga katana munne fene bakkeye a suntuxu kunda ke be geni Riyad a do Dar Naim. Tuwana xore kunŋa gelli jamaane ndenni ndendanŋa kane kunŋa a geni Mohamed Abdarahman a kata digamu bangandini haxati ke be a gedi teye taxe kunŋa gelli murabitunu folat koyanŋa a kunŋa gelli masalanŋe ke be i ga xilli siyaqat a kata digamu bangandini kunŋa a na ɲi kun digamu i ga a teŋene kunŋa a kundani ku be naxati kunŋa i gedi i bangandi i kunŋa, gelli kundani ku naxati ku be ni i gedi i bangandi kunŋa gelli marani ku noxonŋa a do lenki i kota a ŋa kunŋa ku marani kunŋa a fereni ku be ni ga i maxanŋa kunŋa a ga teŋene ku kundani i karanŋa a ke Mohamed Abdarahman kunŋa a yandi ku digamu bangandi gelli masalanŋe ke a kata a bangandini i kunŋa a ti ku kundani lenki kotanŋa fereni nfo o gebunŋi i maxanŋa. Kofo ke be geni Nord o na a bangandi xadanŋa i di taxe xore deberi a na ɲi yirigi kunŋa a geni i taxe kargandenŋa kunŋa i gedi deberi gelli Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott o na a bangandi xadanŋa a na ɲi i tobbe ngeni xaranŋenŋa a kunŋa a su o haqqe e ɲani i kunŋa a na xaranŋen posire en kita. Dunteŋe kunŋa a ga bakka a kofo o ke kunŋa a na ɲi lenki kotanŋa ken dunteŋe e kunŋa a happu ungi ɲeme kunŋa a geni Mohamed Lemine Abidine kunŋa haxati ke be a gedi digame ŋutu kunŋa a kata digamu bangandini a ga a teŋene kunŋa kofo ke a gedi ɲi i gedi gollu ku be ni deberi kunŋa a na ɲi i ga sikki i gelli i xaranŋe nkaranŋa. A ke Wul Abidin kunŋa a kata a bangandini i kunŋa a ti lenki i kota a ŋa kunŋa kofo ke i siginte ɲani ku do kappallamaxu kunŋa katti kofo o dantanto a na ɲi kun kofo o ni kunŋa a na ɲi fankan kofo ni ngeni a do mukkuni in kofo o ni ŋa kunŋa a kata a bangandini a ti i beri lenki i kotanŋa i ku i siginton ni i ku do o golle mbanaya. Kofo o ke be e kunŋa lenki kotanŋa a xa ga sikki i kunŋa gelli nafaxa ntangande ndanŋa kunŋa mustahilikin ku i xa di i kittu unkini i me kunŋa na taxe e wara baranŋa. O na a bangandi i xadanŋa a kunŋa i kata a bangandini nanti lenki kotanŋa seron gebe ŋi i xilli i kunŋa nanti a gedi ɲi kunŋa fanka ke gelli koy danginte i gedi bangandi kunŋa nanti fo be gi jonkoni ŋa gelli julankonpo o ŋa moxo ke be ga n xawanta i kata a bangandini nanti yogoni ma a bagandi i yaxe kunŋa i kata a bangandini nanti jonkoni ŋa dingirani i yogoni woy kunŋa talla nsegeya. O na a bangandi i xadanŋa kunŋa Ku fini i bange haqqati ke be i gedi meɲi kunga meɲi ye xore, a na ɲi i kunga forum ke be ga sikki kunga geli jonkuni ndanga kunga jamane ke noxonga, a na ɲi i ya gedi ke meɲi ye deberi ke haqqati yani ku digamu ki bange. Kundu ɲani Soninkalemu Soninka xammugano xa geri fofo baga xa katta ɲana noxu su kuwani lenki xubarunga geli tele murabitun. Xa katti o bucce xa wara ma o na xa simmandi do xubaru loraqe. Ko woytumanan kumme ke be ga sikki geli jamanen de ninden danga kane i kata lay dura gana Mauritanie jamanen danga kunga nanti ma i gedi dema geli ke be geni. Jisennenga geli kifa aya a kunga haqqati i ke be ministre ke be ga sikki geli fage ndanga a be jofe e ke en kara. Commission ke be ga sikki geli musaqani ndanga i kata a bangandene nanti lemnan tugunne kunga a toxo o kammu nji inga kunga a do kani xa kata a xenne kunga geli fage debenga a geni Nouadhibou. Ko fo ke be geni Nour i ga sikki geli xaranŋe ndanga kunga a do gollen do lendu njaxa kunga i kata taxe deberni taxe ke kunga yirgi geni i ta a kargandenga i ga a deberni. Kundu ɲani Soninkalemu Soninka xammugano kuwani lenki xubarunga geli tele murabitun. Xa katti o bucce xa wara ma o geri xa simmandi nanti i be gana lefi yilleni xubarun fayini. Alla wa i fayini murabitun page Facebook nga. Ken kunga o wutini xa danga o xumbene Alla gana dunge. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.